Kulungka joto ti perasaan video nai tonai rokno so inke tabok ang temano sawani thang to hamle nero thumbnail nugui busi mai yangi tongkhana siyangi tongkhana odek nungnai borok ba sikhana ang temano sawani thang to actually tabok ang sawani himma phaimani ke tabok no ang Facebook o video scroll khai nai tongpro kaisa video nuha incident mungka telamura wo hi je suja kisam bisa nugo fia temangka bahai kengka temasokka siya bono do te lamura wo accident ng laika chin borok bai wansang khana I think ke chin borok de wansano accident khaika na ke wansa de chin borok no accident khaika bobo clearly siya and nero video kisya nai nai di ang screen ro wai donai ke tmaning khamale chini tiprasano ese tiprasa ese bukung bara ke nugui de bujangnai jaga yamo nero nukhana video go nuk tongkhana bujangnai jaga yamo aro jaga pojonto lat thirewinai ka sogeinai borok bulai tmangkhaba ha ani bokhawa an wansokmani phaimani ke ese tiprasa ke nuguino boy ke bukhana hinna wansoga hisale ani bokhawa ang boy ke wansogaina la u borok debormaya riangya jomateya tripuraya koloya rupiniya pia u tiprasa ke nuguino মই ke buja khana hin khaklaiba wansu gota ঠিক আছে omo hai kande rogo omo hai jaga rogo lathi rojangmani tama khajam bujangmani boharona ang saya kisa misa jara accident khlainai boro kisa misa yak sokjangnai yak ti sajagono joto jagao fia naiwi nai khainke je jagao private part ha private part of pujonto se Fioglia, Yoglia, Lati Rozaka, Kasakzaka, Naiwina Dinro, Joto Nubajak. Omoni Pura Puri full details, Jodi Manaro, Kishia comment Kaisadi, Omo Boro Zagaobu, Omo Tamani Bagi, Omo Hagetin Niti Prasano Buzakana, Sing Agiro Nugui Payo, Kabamachin Tiprasaro, Omo Hageno, Kisamisa accidenting by Kisamisa, Lamaka Solaitanivo, Butharzak, Doktarzak, Sui Doktarzak Day. Musuk tok tharjakti walk tok tharjakti tok tharjak gaisi tabukle musuk sui walk tok rono tok thar mansasi ke singe erase khlaijage romjago almo chopjak gaisi boni justice mano pia chinti prasano bujang man chinti prasano butharjak man le cheng justice maya haine bagine same thing je muitomao bisojit debar mano butharjak ma haike de butharjak no thidi thika thar thanga sia fia nero on screen on nukman khana that je jagao bujangnai ya o jagao no ka sokjakmani rok nukhana haisi onek khairokha soba borok accident ngi atong ba soba borok mistake ngi atong joto borok no mistake joto borok no accident bukhlai ba haisi kebu accident khlaiya hamaya ha hoyto boni brake failing kana hoyto ba boni asomsa bokrok mi himoi phane kalai kana hoyto ba boni gari ni ba bike ni je kono phone issue tongkhana ঠিক না যত বড় বেরাও ফিয়া বুখা বুখা yakti saka uchini borok no chinti prasano tama bumung bu biang parani bu tama bu bono samaya just ang Facebook video scroll khai tongpro asomsa o video nuguinai ang tabo kok sawima tong haisi so omoni justice nangnai that wansa bono ke last kalaijak bo busuk doro ke bo accident ka bono chukrujak ka bono tama khaijak ka bo haino anga sik sasok malia just ani mokol ani bokha je jagao private part o aro jaga lathi rojak mani kasukjak mani bono simi se nugo ang bono simi se bokhang pai haisi bono simi se bokhang pai ha te oro gana gini wachini borok no masa phan nugya basa jak je u bujak tokjak mani jagao haike de chini borok deraro mani bagi de omai ke bujak kana gobangma boroni borok bo borok chukruwei thuthaiwei accident khai chini borok no butharman tomble pia chini borok ro to bo haike buyable yakti sawo thapra ro no no jespan khaiga phigong phona bukha no kande phona bukha yathe phona bukha pia omo hai private paro to ching to buyable chinti prasar to wansa hin phano ase ke maya gana ase kha gana ang bayo chinti prasar ke pia wancho gane di takute bu khuk som
chini tiprasa chini bukung bara jespang thung nung koloi riang jomatia rupini mora singh deborma mungse oro jaga surjaya chini mukhang bai borok romoi bo naimeya chingno det u community ni sibo u omosi hai borok si dorok bo om hai ro bo chingno saya bro de chingno bukung bara ke nung ha tribal ke nung ha chingno st ke nung ha tei chingno tiprasa ke nung ha hai ke borok attack khai bai si naiwi nai den rok je jaga bo main private part je aro ke bose buya aro bukhang ke langma chorei thangnai aro buja khang ke langma pan ari thanai thei thanai aro buja khang ke aro jaga bose ka sikjak aro jaga si ka khlaijak wan sugoi nei di takute bo kuksong mul ang wana ha haisi ang chinti prasana bujak mani ang aseng jaya ko ha jodi saun thangla hengke je kuno borok no si omo hai private part buwani gri haisi je sik jaga puno budi haisi pia je tabok omo video no mani le chinti prasahin bu wan sok jakha wan soi bu bujakha tei private part bu ka khlai jakha ka sik jakha bujakha wana khangamle joto si derawo derayanya gari gura bike tai chalok tongoi nai joto derawo haisi borok chukrujaya pano saichung pano bufang wafang hathai harong pano accident ma khlai haisi tamani bagi dera mani kaise borok muni shongwi nai deraya hingke bo muni sho singli joto derawo saichung lama hing tongpro pasi rujung khulu de honsnai tuma bo bufang yarung de lathi rojaga honsnai tuma de snai saichung situtui si omo hayenge ke joto borok derawo deramani saka ono kisa misa yak buti sajaka bu bujago pia ani question ke omono or jaga na ang khanangka ang joli khaisi tamani bagi private paro mabu chinti prasano hini boy ke bujak mani no hi khaklai sinai ang wansuk sinai tei kuno upai kre aisi khlaijago ase ke de kom nukjak ase ke de khaijak wansaro ke accident ngi ade ha boroni borong ke accident khlai ade boroni borok bo accident khlai baisi anga haisi bahai khana o borok o takhu boro parani bungkha boro kamini bungkha just ang borok accident eng mani telamura wo hinsimi caption nugo suija kisa nugo haisi tei to ang nuglia silia o takhu bujangnai je private paro lathi rojanai kasai janai bono bo kisa khus khaledi bo bahingkha bomo sokha tamangkha suba cha chaya mo mana nya haisi so asena tini ne bagai ang jolila haisi jollaha tane amale bujangnai jaga yarogo bujaka kasik jangnai jaga yaro kasik jaka omaike chinti prasan saka khlaijamani bagai ang khananglaha khadulaha angla chajaya amuni justice mawani nangnai haisi